En el corazón de América del Sur se encuentra Paraguay, un país cuyo tesoro recorre el mundo, convirtiéndolo en una de las reservas de agua dulce más grandes del planeta. H2O Sonidos del Agua es la orquesta de sonidos de la tierra que con materiales sustentables hace música que crea conciencia sobre la conservación de nuestras aguas, llevando a las comunidades de todo el país una sinfonía de educación y respeto a la naturaleza. Un proyecto fuertemente comprometido con el Objetivo de Desarrollo Sostenible número 6 de las Naciones Unidas, garantizar la disponibilidad de agua, su gestión sostenible y el saneamiento para todos. Para reforzar esto, Orquesta H2O Sonidos del Agua y Sonidos de la Tierra crearon un instrumento que funciona con agua de los cauces hídricos más poderosos de nuestro país. Presentamos el arpa de agua. Un llamado musical que da voz al agua para que el mundo escuche atentamente y tome acción sobre el cuidado y la conservación de esta. Escuchemos al agua.